Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Уӕ райсом хорз, цхинвайлӕгтӕ! Арфӕ уын кӕнын зымӕджы ӕрбалӕуды цытӕн. Уымӕн ма алчидӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы зымӕгмӕ, цӕмӕй руара мит. Мит тынг рӕсугъд у, нӕ горӕты дӕр, нӕ горӕты ӕддӕмӕ дӕр кохизӕд дӕр, урс-урситӕ дӕр нӕхъӕн республикӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, махмӕ мит нӕй, нӕ нӕм ӕруардис. Ӕмӕ хорз вӕййы, хорз вӕййы, ӕз хъуыды кӕнын ӕмӕ чысыл ма куы уыдтӕн, уӕддӕр-иу мит ӕруардис ӕмӕ-иу ӕртӕ мӕй, цыппар мӕй бырыдыстӕм нӕ дзоныгътыл, уӕлейы къуыппылмӕ-иу 3 километр тахтыстӕм ӕмӕ тахтыстӕм ӕмӕ-иу зымӕгы цин кодтам, кӕрӕдзийыл миттӕ хстам. Хъыгагӕн, ныр та сывӕллӕттӕм фаг нӕ вӕййы мит. Ныр та сӕ фӕкӕнынц кӕдӕмдӕр уӕлӕмӕ къуылдымтӕм, мит кӕм вӕййы, цъонырдӕм, уӕлӕ Зары рдӕм, уым дӕр, уырдӕм дӕр арӕх цӕуынц, ацӕуынц уырдӕм ӕмӕ миты фӕхъазынц, цард кӕнынц уым. Йӕхи рӕсугъддзинад ис митӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Куыд фӕзӕгъынц, ӕрдзы ӕвзӕр боныгъӕд никуы вӕййы, алафонӕн дӕр ис йӕхи хорздзинад. Кӕд уалдзӕг йӕ дидинӕй фидауы, сӕрд йӕ хъармӕй, фӕззӕг йӕ бӕркадӕй, уӕд зымӕг та фидауы митӕй. Хистӕр кары адӕм хорз хъуыды кӕнынц, раздӕр-иу куыд стыр мит ныууарыд, ӕмӕ-иу суанг рагуалдзӕгтӕм дӕр мит нӕ батад. Уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, машинӕтӕ дӕр стӕм уыдысты ӕмӕ-иу адӕм фылдӕр цыдысты фистӕгӕй. Ацӕугӕ сабыр цард ӕмӕ дуг абоны онг дӕр бирӕтӕ ӕрхъуыды кӕнынц ӕхсызгонӕй. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, гыццылтӕй куыд стӕм, ӕд-иу агуырдтам, кӕм-иу гыццылдӕр спуск кӕм уыдис ӕмӕ-иу санкъатӕ уырдӕм ацыдаиккам. Пъартӕйы бандӕттӕ-иу санкъатӕ сарӕзтам ӕви нӕ къӕхтӕ алыг кодтам, уыдонӕй санкъатӕ арӕзтам ӕмӕ уыдонӕй бырыдыстӕм. Кроваттӕ-иу алыг кодтам ӕмӕ уыдонӕй санкъатӕ арӕзтам. Én is ӕддейӕ кӕнын, чи уыдон дӕр ничиуал ӕлхӕны. Уже сывӕллӕттӕ суазалгӕнӕг сты, иуылдӕр ныххуылыз стӕм. Ӕмӕ иу уӕддӕр рдӕгӕхсӕвтӕм ӕддейӕ хъазыдыстӕм, уӕддӕр-иу нӕ фӕрынчын стӕм. Ин та сывӕллон гыццылтӕ кодзӕ сразу фӕрынчын вӕййын байдайы. Схӕссыдысты сывӕллӕттӕ компьютертӕ ӕмӕ гаджеттыл схӕссыдысты тӕмӕн ӕрхизын. Ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын, сывӕллонӕй-иу тынг стыр мит руарыдис, ностатюнг-иу уыдис. Мӕ-иу скъолайы куы рӕзтыстӕм, иу нын уыдис ӕмӕ скъолайы тагъддӕр рос ӕмӕ санкъаты лӕггад кӕнӕм. Алкӕмӕн дӕр нӕ уыди санкъа. Санкъа кӕмӕн нӕ уыди, уый уый куыд гӕнӕн уыди, бӕдын санкъа ма уыдаид. Мерын масалата мит нӕдӕр уынынч. Мӕ бон сын сонкъо дӕр нӕу булхӕнын, кӕм собырын кӕнун. Зымӕджы уазал ӕмӕ тымыгъ бонтӕ тыхст царды уавӕртӕ сӕ уацмысты арӕх ӕвдыстой нӕ фысджытӕ. Зӕгъӕм, Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста йе мдзӕвгӕтӕй сӕ фылдӕры ирдӕй ӕвдисы уӕды заманы хӕххон хъӕуты цӕрӕг адӕм куыд тыхст ӕмӕ уӕззау уавӕрты цардысты. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы, лӕджы ӕмбӕрц ӕруары мит, ӕфцӕгӕй коммӕ уад дзыназы, ихдоныл саразы йӕ хид. Фӕлӕ фӕстаг азты нӕ республикӕйы тынг уазал зымӕг ӕмӕ стыр мит нал вӕййы. Ирыстон хӕххон бӕстӕ у ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕрддзӕф хӕххон хъӕуты мит ныууары, фӕлӕ горӕты ныры кӕстӕр фӕлтӕр стыр мит никуал фенынц, уӕлӕнгай рауары ӕмӕ уайтагъд атайы. Сывӕллӕттӕ тынг фӕбӕллынц митмӕ ӕмӕ куы руары, уӕд та дзы хъазынӕй нал фефсӕдынц. Цотиты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Зымӕг ма хорз уымӕн у, ӕмӕ зымӕджы алыгъуызон инфекцитӕ амӕлынц. Ӕз ӕй нӕ зонын, фӕлӕ мӕ тынг цымыдис кӕнут форсты. Мӕнӕ репортажмӕ бакӕс ӕмӕ йӕ базондзынӕн. Любому человеку приятнее, когда его греет солнце, когда в окно заглядывает солнце. Но у природы есть свои законы. Естественно, уже в ноябре, в конце ноября, в декабре должно быть холодно, должен быть мороз, должен быть снег. И организм наш, который живет в этой полосе, привык к тому, чтобы один сезон сменялся другим, одна погода сменялась другим. Если такого не происходит, как, например, аномально в этом году, конечно, это сказывается на здоровье. Конечно, детки рады бывают, когда на улице тепло, но более зрелое поколение, взрослые, пожилые люди, они чувствительнее относятся к погодным переменам, особенно те, у кого повышается давление, те, у кого есть астматический компонент, они переносят эти перепады сложнее. Нӕ республикӕйы къахдзоныгъты спорты федерацийы президент Тедеты Лери архайы нӕ республикӕйы ацы спорты хуыз райтынг кӕнын ӕмӕ адӕмӕн бауарзын кӕныныл. Хуссар Ирыстоны нырма нӕй уыцы уавӕртӕ, цӕмӕй къахдзоныгъты спортыл ахуыр кӕной адӕм профессионалон ӕгъдауӕй. Тедеты Лерийӕн традицийы хуызӕн ссис Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгты Цъӕйы комы хӕххон къахдзоныгъты курортмӕ акӕнын. Зымӕджы активон улӕфт сывӕллӕттӕм сӕвзӕрын кӕны ирд ӕмӕ ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ. Спортивон ифтонггӕрзтӕ сты стыр ахсджиаг адӕймаджы къахдзоныгътыл бырын куы бафӕнда, уӕд. Лерийӕн йӕ бӕрны цы адӕм вӕййы, уыдон спортивон дзаумайӕ сифтонг кӕны йӕхӕдӕг. Проблематикон нӕ уайд спорты федераци сӕхӕдӕг куы ифтонг кӕнид къахдзоныгътыл бырынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг спортивон дзаумайӕ, уӕд. Фӕлӕ нырма цавналӕнтӕ сты къуындӕг ӕмӕ сывзӕргӕ цӕлхдуртӕ скъуыддзаг цӕуынц федерацийы тыхтӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы президенты ӕххуысы фӕрцы. Цъӕйы комы хӕххон къахдзоныгъты спорты центр фӕнды, цӕмӕй нӕ республикӕйы дӕр спорты ацы хуыз рапарахат уа. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у нӕ республикӕйы территорийыл дӕр улӕфӕн бынат рахицӕн кӕнын. Уым спортуарзджытӕй хорз чи рӕхсы къахдзоныгътыл бырынмӕ, уыдон ахуыр кӕниккой рӕзгӕ фӕлтӕры дӕр. Ацы арфӕйаг хъуыддагӕн уаид ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ, ӕмӕ адӕм райсиккой позитивон тӕлмӕнтӕ ӕмӕ сӕ ногӕй фӕндид хӕхтӕм ацӕуын. Цъӕй йӕ ӕрдзон уавӕртӕм гӕсгӕ рагӕй фӕстӕмӕ дӕр у адӕмы иуыл уарзондӕр улӕфӕн бынат. Цӕуы йӕм адӕм алы рӕттӕй дӕр. Цъӕйы улӕфӕндон ис цалдӕр трассӕйы. Ныртӕккӕ нымад у туристон, альпинистон ӕмӕ хӕххон къахдзоныгъты маршрутты центр. Кокойты Анжела, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Мах дарддӕр кӕнӕм алӕвӕрд Дарайсон хорз Ирыстон ӕмӕ нӕм ис цымыдисон озӕг хӕххон къахзоныгъон федерацийы сӕргълӕууӕг Тедеты Лери. Дарайсон хорз. Дарайсон хорз дӕр. Фӕнда базонын ахӕм спорт куыд фӕзындис Ирыстоны, мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг хатт фӕзындис. Гӕнӕн ис ма йын цӕдисы рӕстӕджы архайдтой, фӕлӕ мӕнӕ ног историйы фыццаг хатт фӕзындис ахӕм спорт ӕмӕ тынг цымыдисон у, бирӕ адӕм цӕуы ӕмӕ нӕ фӕнды базонын, куыд сӕвзӕрдис. Йӕ фыццагӕй чи рхъуыды кодта, кӕй бафӕндыди? Фыццагдӕр мӕ фӕндофтӕ зӕгъынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, 90 годы рӕстӕджы Союз куы нӕ ӕрхуыдойтна, уӕд уыцы хъуыдытӕ уыдоиккой нӕ республикӕйы маджы фӕзындоид уыцы спорт дӕр, фӕлӕ афтӕ росыдис мӕ змӕст бӕстӕ ссыдис рӕстӕг. Мӕ уже адӕм удӕн ӕрхъуыды кодтой, фӕлӕ херен тынг рогон рӕстӕджыты мӕхуыдтӕг дӕр увлекался кодтон уыцы спортӕй. Цӕй мӕхуыдтӕг фолиа уыдтӕн. Мӕ тынг фӕндис, фӕлӕ мын фолаттӕн уыдис ӕмӕ цыдойн уырдӕм ӕви робродойн. Телевизорӕй сыдтон уымӕ дарддӕр мӕ бон къохсӕфты дӕр мын иос нӕ уыдис ӕмӕ цыдойн мӕ робродойн. Фӕлӕ ме мбӕлтты фӕрсы мӕ скодтой, мӕ сохуыр кодтой къахзоныгътыл. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис стеохӕм спортуймаджы одимог нӕ ӕдӕнӕзаджинис, фӕлӕ Джимми ноис адреналин мӕ любой дӕр куы сохуыр кодтон ӕди илдӕвдысты довольный. Мӕ уже бойдтон специалистимӕ кусын бойдыдтон, уже мӕ ахуыр кодтой, куыд ӕмбӕлофтӕ, уже куы фӕхатыдтӕн сты, афтӕ именно дзӕбӕх у мӕ здоровьейӕн дӕр, мӕ олсӕмӕн дӕр уӕд. Мӕ хъуыди фӕзындис нӕ республикӕйы мӕ идея афтӕ уыдис мӕ республикӕйы саразӕм ахӕм спорт. Фӕлӕ иуырдыгӕй мӕ хъуыды дӕр кодтон ӕз адӕмы сты ӕнгӕджы, адӕмы сты ахӕм бӕстӕ уыдис нӕмӕ зын уыцы спортмӕ тӕккӕ никӕй ӕндавджын ис. Фӕлӕ шинна офтар Стивен Советтӕ радтой шинна почему это спорт. Мӕм спорт никуы ӕрлӕуджын ис. Уый дарддӕр йӕ хъӕуы дарддӕр кӕнын. Ныччыдтӕн восьмой год ордӕм ссыдтӕн мӕнӕ змӕст рӕстӕджы. Мӕ фыццаг мӕ районӕй бахатыдтӕн ме мбӕлттӕм. Мӕ сын загътон, зын кӕй фӕнды зын къахджын бырын. Мӕ чомут мемӕ. Уыдон дӕр сӕхимидӕг байдыдтой тыхсын. Мох нӕ сахуырджыстӕм, кӕсай мӕнӕ телевизор дарддӕр никуы федтон. Ну, окодтон цӕуырдӕм, слам сӕ кӕнын кодтон лизотыл, мемӕ къалц кӕнын байдыдтон мӕ уже сындӕн сындӕг байдта ошы спортыл кусын байдыдтон. Сте горӕтӕй дӕр окодтон. Сте уже нӕхуыдтӕг лӕппутӕ куыстыстӕм коллективно адӕн ис видеосъемкӕтӕ дӕр адӕмӕн цӕвӕнӕн кодтон, сайти сӕ баппӕрстон мӕ. Сте хъуыды кодтон зын се нӕ изгӕнӕн ӕмӕ нӕ подрастающее поколение привлечь кӕнӕм ошы спортӕй. Интернетмӕ башыдтӕн, Семӕ бонохос кодтон Рональд Христофоровичимӕ, мӕ загъта, уый хорз хъуыддаг у, мӕ давай саразӕм ас хъуыддаг. Мӕ фыццаг хатт акодтон интернет сӕтты. Нмо цейма цакуттун школатай хавдун фитчакутакуттун слам цакуттам лижотел макфеттун усваратта иулдавдеста активнита. Вад уже зохтун что макодета нақоджа навдеста ма цел дорта бойтун кусен ина школата ма тенг ройнгудеттан на свараттай иулдар иславдеста лижотел ма иулдавдеста من ofta kut verzagen شما منا سبورت رойгурдеста من خم خبر تتخيل ما وجه ofta бойтун кусен сте бойтун قلت كنتم انا خاص كنتم لبتيما من بلتيما давай федерация буканам уше федерация خارجيني سمم وجي ош спорт розма шам бойдито ми софим кутун 16 года ма уже официально бойтун канен свалат офта инвестор тогуртун خصمني كنتوي منهم نخي республика كما финансовый чи чи кудма من уже финчундарис мама на финансирование уже тензну шамай свалат токма ма зноргу ушрондар свалат темохни кройсн бойда махшо хол хоттар бесплатно шамай лишь бы на сват ошо коржунохта розмошави Херен уже на президент Антон Ильич Шарамутабия ма финансирование ма шут ма тат ма са уже стабильно канам по порядку садит канам охурса канам. Мофта срасти наш спорт, конечно, без помощи этого спорта у нас трудно было бы сделать. Фала офта хустай хустайнен Тенг хорз. Фарон зоны бакотой курорт ма ма тенг цымыдис кӕны ацас дӕр уыцы проект цӕрдзӕнис дарддӕр. Хорз уыди форун ошы спортчы кӕй ошыдис, хорз уыдис уымӕн ма тӕккӕ ныхос цъуныл, уымӕн ма специалисттӕ урдӕм фӕхуыдтон. Ма сӕ сбӕрӕг кодтой что именно уыцы бынӕттӕ, цъуны бынӕттӕ сты именно горнолыжный спортӕн. Климат дӕр. Климат дӕр, йӕ климат дӕр хорз у, мит дӕр же бирӕ ис, стӕй йӕ перепад высоты тоже идеальный, 1100 метров, это уже серьезная цифра. В длину общая трасса получается у нас где-то около, если считать северо-восточный склон, там где-то около 4,5, и если северный считать, то то же самое. Ну, в общем, получается, трасс, несколько трасс получается, но в общем это около 7-8 километров, короче, если вот так посчитать. И для Южной Осетии это серьезный, серьезный склон. Стеджи они тоже посмотрели, мана биатлон трасса. Вообще биатлон трасса с 5 километров до 20 это норма. Но у нас там где-то 10 километров они посчитали. Это тоже серьезная цифра. Для Южной Осетии. У нас климат хороший там, у нас снег. Мохма мит куннаво, вад сейдам навжинис. Моха исам боша, мой дом митурдам дар. Моха на климат хуздар, в общем, шамай он развиваться кана горнолыжный курорт, ма горнолыжный спорт. Ман дар федерация маден ис басинатта ис урыс дар республиката. Свястарозен ирен вала Кабардая урдам давдыстам, урдам да норвестой на сферат андероза. Где-то неделя умудыстам. Манджи зонгата ма на прокурор Федорович Уразмаг фарше ошедастам урдан им балта стушон манен удун да тенч поддержка alle erkider соринойта ко кад боқа урдам шанвад нас примот кен мош кудум белофта имена жажиқа федерация хистар дар бозонгадан Аслан хуйне има фин балтан скуча кутом шаме сваратима соринойта ожам ушон ма шедастам имненима что на инос 20 года фанде феврале каруне саразен соринойта. Нормальный реста никунавдис оц спортена? Ну, навдис уш соринойта. Маст мана цунен ди открыти. Уш растаджи это ма фанде шаме на сват участвовать кануй Северной Осетии. Ва федерации цос адамис юмеса кутард намоют мана офтавена федерации суи берс адам эви сам йокад форум бономотто цуна июлимӕ цас адам хайад райстой уыцы сезоны мидӕг. Адам офта шосо кутун ма шосо слам кутум ну не за джанофта что со специалиста соростом фала уже зоненч сахи самостоятельно кудыр бруй хо ави офта где-то около 500-600 человек. Ну бира каярт фанде фала мана офта ирен кут фазагенч Афтӕ куы кӕнӕм постоянно мӕнӕ сӕ кататься кӕнӕм мӕ куыд экскурсия, уӕд афтӕ дӕр нӕ спорт розмӕ расаджын я сӕ кӕнӕ сӕ шамӕ ровзор мӕ хицӕн кӕсы сӕ бӕзин спорт спортӕн дортдӕр сӕ кӕй фӕнды ирин джисо хамжилойшта кӕсы фӕнды йӕ сыл мӕ горонижи спортӕй ход райса мӕ джи дортдӕр кусо ушы спортӕй. Ну, это, конечно, чтобы дальше развивался горнолыжный спорт, надо детей набирать набор где-то 6-7 лет. Даже вен бойдо спорт дӕр слен кӕнч фӕлӕ по куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ ӕхсӕзозӕй фӕстӕмӕ. Шамӕ сывӕллонӕттӕ гнмо гыццыл вен бойдомӕ шамӕ травмотам орайсой тыххӕй ӕхсӕзӕй фӕстӕмӕ можно сывӕллоны жеимӕ кусын. Мӕ бӕргӕ хорз уайд мӕнӕ ма Анатолий Ильич мӕ фӕнды обратиться скӕнын, что нӕ хъӕуы тренажер, кӕсы тренажер, сӕрдӕй зымӕгмӕ йӕ бон у мӕ куса, мӕ практика шаво. Уый кӕм фӕндӕр сывӕрай, нӕ? Ой, ой, я размер сты 9 на 4. Мӕджы ис офта специальный склон, куыдта фӕндофтӕ сывӕрджына, уклонтӕ сывӕрджа, подъем сывӕрджа, мӕджы лижота бырынч, куыд мӕнӕ зымӕгы. Фодимог дешеве, мӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг куы Мӕ 4 метр мӕ цы хъуымӕ бабӕруй. Мӕ куыд изоныс, ис специально ковролин, кӕсы донӕй хулыс кӕны, мӕ зилы уӕлӕмӕ. Через пульт это занят там переклонина таджис сывӕллонӕнджы безопасность. Беговая дорожка куыд офта фӕлӕ стыр у мӕ у специальный материалӕй усна мӕ лижотал куслӕой мӕнӕ куыд зымӕг офта дӕлӕмӕ быры мӕ маневртӕ розы слаломджы куыд кӕнынц можно сорозын стыр склон дӕр куыд мӕнӕ гигантский слалом офта дӕр ви мӕнӕ фейсбуку дӕр свертун сойты я их дӕр федтой, что у тынг интересный дӕр мӕ шамӕ сывӕрдта къохжонты спорт розмошауи тхӕй сӕрды дӕр хъуымӕ кӕнын кусгӕ хъуымӕ практика шауи шамӕнӕн орахта сорноинта шауам. Хорз у цымыдисон спорт. Мӕ уый тынг мӕ мӕ уырысты мӕ фӕсарӕнты тынг развиваться кӕн шаушейдӕй спортӕй. Мӕ федерацимӕ зӕгъӕм боцты зӕгъӕм мӕн цымыдис кӕны, цӕмӕй мӕнӕ уыцы спортыл нырмӕ ницуал рацӕудзӕнис ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ мӕ фӕнды хайад райсон куыддӕр, зӕгъӕм мӕ сывӕллоны кӕнын. Уӕд хъӕуйӕн ӕвӕццӕгӕн ныффыссын кӕнын, мӕстӕй уый фӕстӕ экипировка йын уӕхӕдӕг дӕттут? Ну, мохмӕ ис сӕхӕдӕг ӕлхӕнынц. Мохмӕ ис къохжынхтӕ, къоскъотӕ ис, исламочкитӕ. Ерен пысултӕ дӕр ройстун, жилеттӕ ройстун, пысултӕ болхаттун, халафтӕ, фӕлӕ именно лижный экипировка, уже гыццыл афтӕ на финансирование на фок кӕны шамӕй мох пысултӕ ӕлхӕнӕм знаргъ тынг знаргъ сты мӕ нымодерны лижотӕ нӕ фок кӕнынч нӕ мӕ уже зоны нӕ ше розмиртӕ нӕ фок кӕнынч мӕ мӕ школойы ко кӕнын сывӕллӕтты вӕцын почти вен бойдон чи розмир сехсӕн вен бойдо 1% розница кох розмиртӕ мӕ нӕ фок кӕнын больше мӕ уже приходится прокат брать и платить деньги за это. Нӕуи афтӕ нымӕццӕуынӕм оце спорт зынаргъ спорт у. Ой, зынаргъ спорт у, фӕлӕ же адӕймаг тынг развиваться кӕны. Это здоровый образ жизни. Уый бӕрц ӕхца бахардз кодта ныййарӕг йӕ сывӕллоныл, дзӕвгар ӕхца сдзыдӕрӕй ӕмбарын чысыл. Мӕстӕй цы размӕ цыдзӕнис, цы ӕхцавӕры йӕ сывӕллоны кӕны, мӕ уыцы перспектива цӕй Уыцы вопрос дӕр мӕм радтой, мӕ ин такӕ мохстӕм молодой федерация нӕ мама не бойто ма лижный федерация офта нчун ма охам тынг фыдӕбонджис ответственный сывӕттимӕ тынг зын кусӕн сте он хъӕуы тоже специалисты дӕр кӕс специалисттӕ уже це хос кӕнын сывӕттыл кӕсы сӕ рост лӕн кӕныс мӕхуыдтӕ дӕр сахуыр кӕнын мӕхуыдтӕ дӕр фӕлӕ дӕр нӕ фок кӕнын шамӕй ӕппӕт сывӕллӕттимӕ кусын хъӕуы ӕмӕ алы сывӕллонмӕ дӕр индивидуально кӕсын хъӕуы шамӕй травматӕ мошо шамӕй специально джохам инструктор ис шамӕй лижотӕ офтӕ хъуымӕ сносурка кӕной шамӕй сывӕллон охово митыл уӕд йӕ лижо ботинка ӕрохо мӕ йӕ къох мош кӕна. Это все надо усмотреть, мӕ искӕй сывӕллон это Мӕнӕ мис ныр специалисттӕ Стӕм ошта кӕнӕм цеис ма ошта урдам кӕнӕм шамӕй боли хуыздӕр Стӕй урд нӕхимӕ ко мӕнӕ Стӕй нӕхимӕ кӕд уже фӕхуынджыстӕм, уже хуыцау зӕгъӕд мӕ нӕхимӕ дӕр сырӕза горнолыжный курорт. Афтӕ нӕй гӕнӕн ӕмӕ специалисттӕ хам нӕхимидӕг бац Ис гӕнӕн, ой, ис гӕнӕн, фӕлӕ ӕйтхӕй дӕр нӕ хъӕуы уыцы тренажер. Кӕсы тренажер уже шостероди мог сох кенстам специалист куршо уже практико шадисте. Ма уже ин постоянно специалистом навджинис. Фӕлӕ нӕхи одам дӕр ис, кӕсы сӕ бон уымӕ сӕ сахуыр кӕны уже кичи кӕны мӕ чи биры къохжуныхтыл. Охам дӕджис кӕсы, можно их подготовить, и они уже дальше будут работать. Мӕ цӕсти дарддӕр уже шо фӕрсы. Ды сывӕллӕттимӕ кусыс, уыныс сын сӕ куыст, цы сӕ бон у саразын ӕмӕ дзы цас сывӕллон ис, ахӕм кӕдон уой стыр фидӕн сын йӕ спорты? Уый дӕр зын зӕгъӕн сӕ Офта тынг зӕгъой, мӕнӕ уыди соревнованийтӕ окей дӕр фӕнды, мӕн дӕр фӕнды, мӕн дӕр фӕнды, мӕ ныфс хостыст нӕ сывӕллӕттӕ. Просто я иногда удивляюсь, мӕн охӕм сывӕллӕттӕ, нӕ, вот не везде такие дети у нас, как у нас бывает, нӕ. Мӕ сӕ окей дӕр фӕнды, фӕлӕ мӕ химӕ гӕсгӕ, ӕз куыд хъуыды кӕнын, уымӕ гӕсгӕ дӕсион сты, кӕсы, можно их подготовить еще. Просто у нас мало времени, что в 2020 году, что их подготовить. И кодой тренажер, нет, конечно. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ сбавӕрдтой нӕ специалисттӕ кӕсын, кӕд ын загътой, мӕнӕ нӕ сывӕллӕтты чи кусы, сӕ бирӕ уыдон сты, мӕнӕ це бакурян сты, ирӕттӕ сты. Мӕ дом, модом тыхс, подготовим дом, куыд нӕ бон офтам сын фӕкӕсыстӕм. Главное, чтобы нӕ сывӕллӕттӕ на республика участие райста горнолыжный спортӕй Уырысы зӕххыл. И это уже... Ныр ам сезон кӕд байдӕудзӕнис? Мит куы рауӕд ӕви... Ну, на митӕй сезон нӕ байдӕудзин, конечно. Ну, эрин зёфтӕн борумӕ мӕнӕ дыргъ куыд зой иоз тынгдӕр зой мойдо инносто взӕрдӕр на климат дӕр офта. Иоз вӕмбойдо роздӕр вӕмбойдо сезон инносто фӕсӕдӕр. Я так думаю, что в ноябре в конце мемо ханаскунтасты кӕрдӕг. Мӕ кӕрдӕгы бирӕ нӕ хъӕмит сӕмӕй сезон бойдо. Кӕрдӕгы къохжынухтӕ хуыздӕр бырынчы. Ерин къӕза быноты хъӕуы сӕмӕджы метрӕй фылдӕр роло. Сӕмӕй нызодово масты джы Кӕрдӕг ӕвӕццӕгӕн дыууын сантиметр дӕр фӕуыдзӕнис, да? Ну, 40-50 сантиметр кӕрдӕг. Кӕрдӕгыл яхуты. Мӕнӕ весной, осенью, не, осенью можно кататься на лыжах. Мӕнӕ сыфтӕр куы хомбойдо, сыфтӕр дӕр изгӕн кодоцкӕн. Кӕрдӕгыл дӕр искодоцкӕн, склон, если склон позволяет. Цонӕн дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цухуызӕн цавӕр фидӕн ис стыр йӕ перспектива? Ерын махӕн нӕ бон ссыдис ӕй специалисттимӕ бакуыстом, цӕмӕй сборуй нӕ донитӕ Цъуны я в электронном виде передал правительствомӕ, кодой томирозмӕ цӕрудтун, сӕмӕй ӕркӕсуй мӕмӕ ис охам одам кӕсодам заинтересоваться скудтой, скудтой. Ну, охам курорта на правительство, на президента тынг инвестор просто даже без них это тоже не сделает. Так что мы надеемся на нашего президента Анатолия Ильича, что я уверен и мӕ уырны, что уый хъуыддаг куыд загъта, афтӕ саразын. Ой, ӕнӕмӕнгӕй кӕд Мама йӕхуыдтӕг нӕ президент йӕхуыдтӕг къохжынохты бирӕ зоны дзӕбӕхмӕ тынг заинтересован йӕхуыдтӕг дӕр ма куыд байдыдта ӕххуыс кӕнын нӕ федерацийӕн, афтӕ дарддӕр аразынц мӕ дарддӕр нӕ молодежь сӕвджысты уыцы Тынг хорз ам нӕ уӕдӕ нӕ телекӕстӕ архайут спортӕй, алыхуызон спортӕй, фӕлӕ мӕнӕ зымӕг ӕрцыдис ӕмӕ уымӕй хуыздӕр цы ис ӕмӕ ссӕуай нӕ ӕрдзмӕ, нӕ рӕсугъд ӕрдзмӕ цъонырдӕм ӕмӕ уым дӕ къах дзоныгътыл рабырай 4 километр иуырдӕм, 4 километр иннӕрдӕм. Бузныг, Лерикӕ, нӕм ӕрбацыдтӕ радзырдтай лӕмбынӕгӕй дӕ куыст, дӕ федерацийы хабӕрттӕ. Дӕ рӕсугъд Ирыстон. Хорз у махмӕ дӕр курортон зонӕтӕ куы бакӕниккой. Нырыккон домӕнтӕн чидӕтты ахӕм улӕфӕн бынӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕм туристтӕ фылдӕр цӕуиккой, ӕмӕ нӕ республикӕ сӕрд дӕр ӕмӕ зымӕг дӕр у тынг цымыдисон, цӕмӕй йӕм туристтӕ цӕуой алы бӕстӕтӕй. Ныр та базонӕм, цы нын ӕрцӕттӕ кодтой стъалытӕ абонмӕ. Фыс, Овен. Фыс йӕ ӕнӕниздзинадӕй стӕм хатт хъаст кӕны, фӕлӕ абон цыма низтӕ иууылдӕр йе ккой сты, уыйау чирт кӕны, хуыфы, йӕ къӕхтӕ йӕ быны кӕнынц. Хуыздӕр уыдзӕн, цӕмӕй командировкӕтӕ аргъӕвай. Баулӕф хӕдзары дӕ уарзон адӕмы хсӕн, ӕмӕ уый уыдзӕн дӕ хуыздӕр хос. Финансон нымӕдтытӕ дӕр ныууадз, ныртӕккӕ дӕ удӕнцой ӕмӕ улӕфт у бирӕ ахсджиагдӕр. Гал, телец. Абон галӕн хуыздӕр уыдзӕн, райсом раджы йӕ хӕстӕй куы ссӕрибар уаид, уӕд. Кӕннӕд ӕнӕхъӕн бон уыдонимӕ дзурдзӕн йӕ зӕрдӕ ӕмӕ ма сӕм изӕрырдӕм гӕнӕн ис ӕмӕ ӕфтаугӕ дӕр бакӕна. Бахъӕудзӕн дӕ быцӕу ныхас кӕнын. Дӕ уарзон адӕймагимӕ ахастытӕ хуымӕтӕджы зыхъхъыр нӕй, фӕлӕ ӕнӕхъӕн сӕрсӕфӕн. Баулӕфут кӕрӕдзийӕ иу-цалдӕр бон. Фаззӕттӕ, близнецы. Гороскоп ныфсӕвӕры кӕй уыдзӕн ӕфтиагджын бон. Бафиддзысты дын рох цы хъуыддӕгтӕ фесты, уыдон тыххӕй дӕр. Хорз рӕстӕг у, цӕмӕй ахъуыды кӕнай хи хӕдзарыл кӕнӕ проектыл. Дӕ хорз зӕрдӕйы уагыл дын бандавдзӕн де ввахс ӕмбалимӕ ныхас. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ рымысыд зондамонӕн ныхӕстӕ кӕнын. Мыдзбыр, рак. Райсомӕй мыдзбыр хъуамӕ уа уӕнгрогдӕр ӕмӕ цырддӕр, цӕмӕй йын бантыса саразын, цы снысан кодта, уыцы хъуыддӕгтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй ма дӕ уарзон кофе дӕр лидзгӕ-лидзын нуаздзынӕ, фӕлӕ изӕры райгондӕй баззайдзынӕ дӕ куысты фӕстиуджытӕй, ӕхца дӕр райсдзынӕ ӕмӕ дӕ проектыл дӕр фӕтых уыдзынӕ. Хо, фӕлӕ дӕ уарзонимӕ фембӕлд нӕ рауайдзӕн. Бафӕлвар йемӕ развӕлгъау адзурын, цӕмӕй ма фӕхъыг уа. Домбай, Лев. Абон домбай йӕхи равдисдзӕн кусӕг ӕмӕ хорз хъуыдыты генераторӕй. Хорз у, кӕд йӕ фӕлтӕрддзинад ног проекты бафӕлвара, уӕд. Цӕмӕй финансон проблемӕтӕ ма сног уой, уый тыххӕй дӕхицӕн ма батӕригъӕд кӕн. Дӕ хъару ӕмӕ дӕхӕдӕг. Дӕ цард дӕхӕдӕг сныв кодтай, ӕмӕ сӕрибардзинадыл дӕ бон у ӕрмӕстдӕр бӕллын. Чызг, Дева. Дыккӕгӕм декабры чызг аразӕд ӕрмӕст йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уый. Дӕхицӕн уӕлӕмхас куыст ма агур. Виппайд скъуыддзаг кӕнгӕ цы хъуыддӕгтӕ сты, уыдон сараз абон, цӕмӕй фӕстӕдӕр ма ӕндавой дӕ цардыл. Дӕ ӕнӕниздзинадмӕ дӕ хъус ӕрдар, баназ витаминтӕ, хъармдӕр кӕн дӕ уӕлӕ. Цавӕрдӕр маст дӕм бинонты цардӕй ӕрхаудзӕн, ма маст кӕн, цы нӕ дзырдтай, ууыл. Тӕрӕзтӕ, весы. Абон тӕрӕзтӕ ӕрмӕст куысты нӕ, фӕлӕ ма уарзты хъуыддаджы дӕр бахъӕудзӕн фантази кӕнын. Ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй дӕхи бахиздзынӕ ӕппӕрццаг эмоцитӕй. Тызмӕг зымӕгон бон мур дӕр мацӕмӕ дар. Уыйбӕсты мидбылхудгӕ цу ӕмӕ дӕ хъарм ахастӕй тав дӕ алыварс адӕмы. Хорз уавӕртӕ дын сывзӕрдзӕн финансон уавӕр рараст кӕнынӕн ӕмӕ йыл бакус. Кӕдздӕм, Скорпион. Ӕнтыстытӕ ӕппӕлы хорз хъуыддаг у, фӕлӕ дын ма фегӕр уӕд. Алырдӕмты дӕ куырыхондзинад ӕвдисын хорз у, фӕлӕ афтӕмӕй аирвӕздзӕн сӕйраг цы у, уый. Зӕгъӕм, цардыл цы фембӕлд бандава, йе та дӕ цы фӕхъӕздыгдӕр кӕна, ахӕм хабар. Фӕтӕригъӕд кӕн, ӕрӕджы дӕм ӕххуысы къух чи фӕдаргъ кодта, уыцы ӕмбалӕн. Фатӕхсӕг, стрелец. Гороскоп зӕгъы фатӕхсӕгӕн, цӕмӕй бадис кӕна йӕ къухӕй арызт хӕринагӕй йе ввахс адӕмы. Дӕ куыст аивадимӕ баиу кӕн ӕмӕ дӕ проблемӕтӕ рӕстӕгмӕ аиуварс кӕн. Изӕрӕн ӕнхъӕлӕджы ног компанимӕ куы бахауай, уӕд дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног зонгӕдзинад. Ма ӕргом кӕн сом, цы рхӕссой дӕ ныхмӕ, ахӕм зонындзинӕдтӕ. Сӕгъӕсыкка, козерог. Хиуылхӕцгӕ дӕр уӕд сӕгъысыкка финансон сферӕйы. Кӕд ӕлхӕнынмӕ ацӕуай, уӕддӕр де ргом аздах асламдӕр дзауматӕм. Дӕ уӕздан ахасты руаджы дӕ уарзон адӕймагимӕ дӕ зӕрдӕ райхӕлдзӕн уалдзӕг. Ӕрмӕст дӕ ма ферох уӕд, аразинӕгтӕ дын бирӕ кӕй ис, уыцы хабар. Ма аргъӕв, командировкӕ хорзырдӕм бандавдзӕн дӕ карьерӕйыл. Донкалӕг, водолей. Донкалӕг рӕдыдтытыл куыст бакӕнӕд. Ды куыд ӕнхъӕл уыдтӕ, афтӕ ацыд дӕ хъуыддаг, ӕмӕ дын фӕзынд бирӕ лыстӕг куыст, дӕ хъус сӕм ӕрдар. Дӕхи бахиз дӕ куысты хистӕрӕй, ныфс дын ӕвӕры бирӕ хорздзинӕдтӕ, фӕлӕ сын бынтондӕр ницы бындур ис. Сайы, хылмӕ дын ма асайӕд. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Абон кӕсӕгтӕ ӕппӕт уавӕртӕ дӕр скӕндзысты активон куыстӕн дӕр ӕмӕ улӕфтӕн дӕр. Алцыдӕр уыдзӕн иттӕг хорз, кӕд ӕмӕ ма фӕуа ныхӕстыл. Виппайды аскъуыддзаг уыдзӕн хӕдзарон проблемӕ, ӕмӕ-иу ма фӕтыхс. Дӕ хӕрдмӕ ӕркӕс, ма хӕр физонӕг, цӕхджын ӕмӕ судзаг. Дӕ бон у ӕмӕ дӕхуыдтӕг фервӕзай дӕ зианхӕссӕг ахуырӕй. Стъалытӕм куыд бакастам, афтӕмӕй нын нӕ бон уыдзӕнис рӕсугъд ӕнтысджын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ байхъусӕм нӕмӕнгӕй дӕр музыкалон номермӕ. Аннӕ сыст уӕлӕмӕ. Цӕмӕ? Ныртӕккӕ Аннӕ Гаглойты хъуамӕ араза гимнастикӕ ӕмӕ йемӕ сараз гимнастикӕ. Мӕнӕн эфирӕй нӕй гӕнӕн ахизын, ном куыд аразын гимнастикӕ. Ӕмӕ хорз. Бакӕсӕм гимнастикӕмӕ. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон. Сегодня мы сделаем блок для того, чтобы ваши ноги были всегда в тонусе и для того, чтобы ваши колени никогда не болели. Выполняйте каждое упражнение по 100 раз. Всего их будет 3 штуки. Начнем с наших любимых приседаний. Ноги на ширине плеч, спина прямая, живот подтянутый. Руки вытягивайте вперед. Начиная отводить таз назад, опускайтесь до параллели с полом. На подъеме делайте выдох. Это упражнение нужно повторить 100 раз. Упражнение номер 2. Мы делаем махи ногами. Пяткой тянемся назад, максимально высоко. На выдохе. Также повторите 100 раз. И третье упражнение – подъем на носки. Вам нужно будет подойти к стенке или опереться на что-либо, например, на стул. Поднимайтесь, одну ногу убирайте за другую и поднимайтесь на носок. На подъеме делайте выдох. Движения плавные, без рывков. И другую ногу. Поменяйте ногу. Повторите на каждую ногу по 100 раз. Выполняя этот комплекс каждый день, ваши ноги останутся подтянутыми, а колени здоровыми. Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. Уӕдӕ та уын хорз райсом дӕ цӕ талахат дӕр. Ӕмӕ уын абоны бон уӕд йедзаг хорз хабӕрттӕй.